Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Chigawo chino chakumamawa. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM kuchokera mkatikati mwa mzinda uja wa Lilongwe. Choyamba amalawi ndikufuna ndithokoze mavenda nonse a mzinda uja wa Lilongwe chifukwa cha kugwirizana kwanu kumene munapanga zulo. Komano ndi yankhulaso mawu awiri atatu tufuna tiziyendera limodzi. Tikufuna tiziyendera limodzi pamene pali pabwinopo tikuyenereka kuyamika, pamene sipali bwino tikuyenereka kukonza. Ndi zimene tikufuna. Zabwino tiyamikire, pamene panalakwika polakwika tipakonze. Mavuto amene ali mdziko la Malawi ndi mavuto ochuluka kwambiri. Muli mavuto ochuluka kwambiri. Ndenu mavenda tikhala pansi tikambirana kuti kodi mavuto amenewa a Comrade Ntanywa ndifeyo mavenda aku Blantyre, ndife mavenda aku Lilongwe, ndife mavenda aku Mzuzu, ndife mavenda aku Zomba, ndife mavenda aku Mangochi, tipanga bwanji kuti tikonze mavutowa. Nde mavenda nonse, machairman nonse amavenda mukuyenereka kupeza nambala ya Limpopo FM kuti tikambirane. Tikufuna tipulumuse dziko. Mavenda ndi Limpopo FM tikufuna tipulumuse dziko, tiyendere limodzi. Azipani akupanga zawo za chipani uko, ife ali Limpopo FM ndi mavenda ndi anthu ena akufuna kwabwino, tikufuna tipulumuse dziko. Taimba nyimbo kwa nthawi yayitali. Woyenda ndi lupanga lake ndi limene lizamupweteke. Analowera mademo ndiponso nthawiso ikakwana atulukiraso mademo omwewo. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Tikamanena kunena kuti MCP ndi chipani cha bodza, anthu amaona ngati tikunama. Mwaliona bodza limene amaliswa a Sosten Gwengwe, boma limene amaliswa bodza limene amaliswa zulo a Richard Mphepo, a Richard Mphepo, ayo sata Richard Mphepo koma a Richard Chimwendo. A Richard Chimwendo, mwaona mabodza amene amanena akuti iwowo atenga forex. Boma limene likudandaula kunena kuti mudziko mulibe forex, iwo akaitenga kuti mukatenga forex imene munaiba, imene ili kunyumba kwanu ndimene mufuna muzapasa amwenye. Maboza sizichitika. Tikuwerengeratu dzuwa likamalowa tufuna tuone mabero mwanena kuti anthu azikagula mochipacha. Zitheka amwenyewo machainiziwo iwo ngati anakagula bero imene akuichaja 1 million, ngati iwo anakaigula 700,000, do you think angalole kuibweretsa pa 500,000? Chifukwa chonoti nduna yalamula ndalama zinazo atabweze ndinda amalawi. Boma lilibe forex, nde wina kuti ife titenga forex tikupasani. Boma lomwelo latiuza kunena kuti tili ni mavuto a forex. Lero boma lomwelo likatuze lozonoti liyapasa mavenda, liyapasa amwenye machina ma US dollars atenga kuti. Ndi pamene mungaziwe kuti boma ilili ndalama njanjawidi. Makatiali anthu okuba asizina mtoli. Nde amalawi chifukwa chonena kuti zisankho zimene zili zokonzekera ma MP zomwe zikuchitika m'madera ndizomvetsa chisoni kunena kuti chigawo chakunkhotakota anthu sakumufuna Skefa Chimoto. Chigawo chakunkhotakota kwa Mwadzama anthu sakumfuna Skefa Chimoto mpaka zisankho zayimisidwa. Chifukwa anthu akumufuna munthu wina kuderako, sakumufuna Skefa Chimoto.
zimene zapangisa IMCP ndachakwera kuyimisa chisankho kuti aonekaye kuti apanga bwanji. Iwowo akufuna Skefa Chimoto kuti akhale owina, koma anthu akuderako sakumfuna Skefa Chimotoyo. Mwayiona gemu, ndi chifukwa chake tikunena kuti ma MP ambiri musamalire kwambiri. Musaone ngati ma MP mupita pa tikiti ya chipani. Pa tikiti ya chipani pakhala povuta kuti mupite. Chimozimozi ma MP amene akukanidwa ku DPP, akukanidwa kuti apange nawo ma primaries. Ma MP amenewa akakayimira independent nda amene akawine. Ma MP amene ife ainake achipani tikuwafuna kuti ayimirire. Believe me, akuluakulu achipani anthu sakawina. Ndipo muzadabwa kunena kuti munthu mwina ndi wamkulu wa kuchipani koma wawina waluza UMP. Chifukwa anthu utusopano achenjera, akuona khalidwe la munthu, akuona kunena kuti awa takhala nawo tu zaka 25, awa tutakhala nawo zaka 24, atipangira chani? Nde anthu akuona zimenezo. Be careful, zipani zonse zotsutsa boma, ngakhale chipani cholamula, ndizi zikuchitika kunkhotakota. Kunkhotakota akuti tu Skefa Chimoto sakumufuna, kumene koko kuli munthu amene akumufuna. Choncho kulilongwe, dera la Lilongwe Sisepi, kumene koso kwavuta. Achipani akufuna amayi Vera Kantukule, sakufuna Lunguzi. Lero anthu akuderako akumfuna Lunguzi kuti ngati kuno tike MP olo akaluze chisankho akamakapikisana ndi ma MP azipani zina, koma ifeyo watu wa MCP tikumfuna ndi isiti Lilian Oliana Lunguzi. Mai Vera Kantukule sitikuwafuna. Lero to amayi Kantukule kwaimbira president imisani chisankho, a president aimisaso chisankho. Timanena amalawi akazafika potopa muzamba kwaona izi ndi zizindikiro zimene akungokuonesani. Chimozimozi 2025 musanamize amalawi kunena kuti yayi wawina ndi Chakwera pamene Chakwera sana wine. Muzaiona. Manso inuyo ainake akuchipani cha MCP, nkhani iyi ndikuitulusa ndikufuna muziwe. Mukamaenda muzidziwa a Richard Chimwendo Banda akugwirisa ntchito Charles Kapinga amene ali personal assistant wawo. Mundimvese bwinobwino, a Richard Chimwendo Banda, chifukwa chonena kuti iwo panopa asanduka shasha. Koma tudzulo ushasha unata ushasha. Ndiye ndikuti a Richard Chimwendo Banda chimene akupanga akugwirisa ntchito personal assistant wawo kumapita ndikumakapanga sponsor anthu amene akupikisana ndi azidani ake. Mwachisanzo kudowa a Charles Chapinga amapita ndi 10 million every week ndikumakamthandiza MP amene amapikisana ndi MP wina kumeneko. Lero tikunena pano kudowa kudera lina limene ndangoliwala dzina lake, amene wawina zisankho kumene koko ndi ng'ono wawo wa a Charles Kombeni. A Charles Kombeni aja anapereka contract kwa a Richard Chimwendo Banda ku Central Medical Stores yoperekera mankhwala muzipatala. Ng'ono wawo ndi amene wawina kumene koko. Ng'ono wawo
wa a Charles Comben ndi amene wawina zisankho. Charles Chapinga amene ali personal assistant wa Chimwendo ndi amene amachita funding. Choncho madera awa zayamba kalenso kuchitika. Ndisati madera koma nditchule mayina a anthu awa nawonso ali pampeni. Aliyense amene amadana ndi achimwendo amene ali ku MCP muli pamavuto akulu. Kumeneku kuli Achaima Banda dera lawo Charles Kapinga akupitanso ndikumakapanga funding kuti Achaima Banda aluze awine munthu amene akumpangira funding Achimwendo Banda. Nde kumadera kumene kukuchokera anthu awa kumene koko kwalowedwa, kumene kukuchoka Achaima Banda, kumene kukuchoka amkaka. Koma mkaka Achimwendo anakulakwirani chani? Kumene kukuchoka amkaka, kumene kukuchoka Achitiola, ndipo Achimwendo anapanga propaganda kwanamiza anthu kunena kuti Achitiola saku kasungu. Cholinga akuti akufuna atane ndi Achitiola mundali. Asosteni Gwengwe ajama yankhula dzulo aja ndi ndani wa Achimwendo. Koma Achimwendo akakumana ndi Agwengwe kuonesera pamaso pawo ngati akwakonda. Ezekiel Chingoma ino amene mula nduna ya polisi nzanu akumenyani ya pansi ali ndi anthu ake amene akufuna aime kumaderako. A Mike Bango, a Jessica Bwira, Rimpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Nkhondo iyo ku MCP. Amalawi munthu akachita chabwino chikuyenereka kuti chimuyamikire. Munthu akachita chabwino lerolo ndikufuna ndiyamikire Amayi Joyce Banda. Mundimvesa Malawi, Amayi Joyce Banda asiya ntchito zawo zonse, kaya kusuka mapoto nyumba mwawo, kaya kucheza ndi ana awo, kucheza ndi amuna awo, kupita kukaona zizukulu zawo, kupita kaya kukaona ndani. Asiya zonse munthu wa mayi. Chifukwa cha mawu ajama yankhula a network, Amayi Joyce Banda achoka mdziko la Malawi. Kaya anthu samafuna kuti aende iwo mwachinununu asadziwe, koma ineyo ndi yankhula chifukwa cha zabwino zimene iwo akuzichita. Amayi Joyce Banda achoka mdziko la Malawi chifukwa cha matuvi a munthu wina amene wapanga, koma mayi chifukwa ndimulera khungwa waona kuti zinthu sizili bwino, wachoka mdziko la Malawi wapita kukakumana ndi mapresident opuma amayiko ena, kukapempha kukagwada kunena kuti pepani dziko la Malawi anthu akuvutika. Forex mdziko mulibe, ndithandizeni ngati ndikotheka. Ngongole zimene dziko la Malawi linatenga ndabwera kuno ine ngati former president wa dziko la Malawi. Dziko laonongeka, alipoyi waliwononga. Mayi Joyce Banda anali ku Sierra Leone kokapempha kukhululukidwa ngongole. Ndicho linga ngati tingakhululukidwe zochepazo mwina tipeze forex dziko liyende bwino. Amayi Joyce Banda ndofuna ndikuyamikireni. Mkati mwa kukuyamikiranimu ndiliso ndi uthenga wanu, uthenga umene andipasa Amalawi. Akunena kuti Amayi Joyce Banda pangani chotheka musichepese mukakumane ndi adati. Inuyo mukakakumana ndi adati Amalawi azikutchanino amayi, ndekuti amayi ndi adati akumana. Tikufuna mu dziko la Malawi azilera khungwa. Koda Malawi bwanji tingontengaso Bakiri Muluzi angokhala nawonso ku chisankhoku ola asakhale pa ballot paper koma akhale pe mgulu la ma president.
chifukwa lafikira dzikoli tatiye mtingo mtengaso cheya kaya a Peter Mutharika azawina mogwirizana ndi amayi Joyce Banda mogwirizana ndi atupere acheyawa mogwirizana ndi Enoch Chihana acheyawa asangokhala nawo mugulu lothandizira kuyendesa dziko zokalamba tizitenge tizicheko tikufuna ife ndi network tikufuna mafuta acheya imeneyo mukaimva bwanji pampandopo alikoma mwanayo tandisiya ndizidyerera ukalamba wangawo inuti ukalamba umenewo siziteka ukalamba umenewo abakiri ukalamba umenewo gemu yake sikwira ana tikuvutika inu mulipo azikuluakulu ndefe tikukakamizana chifukwa tikuona kuthekera mwa inuyo utenga wanga wopita kwa amayi Joyce Banda anapitanso ku Nigeria kukakumananso ndi Obasanjo nkhani yake mutikhululukire katentambalatina kutengeranika nzima ito ameneyo ambuya zikudalisana amayi Joyce Banda kumene muliko utenga wanga kumama wakuno ndi ineyo ndikudziwa olo inuyo kamwa ndibisira kamwa bisa koma ineyo ndikudziwa amayi Joyce Banda ndikuyankhula pano chigawo cha kumamawa amayi Joyce Banda ali mdziko lija la South Africa kukomana ndi President Ramaphosa. Mayi Joyce Banda utenga umene andipasa amalawi amene akukhala ku South Africa akuti mukamakambirana za ngongole ndi zinthu zina ndi president wa dziko lino mumupempheko kuti amalawi akuzunzika pano wanirandi yafika kale ku 320 wanirandi kodi tikamafika malichira ndi ikhala chani nchifukwa chake mukuwaona amalawi ambiri akubwera opanda mapasipoti akukhala opanda mapepala ndi akupempha kunena kuti apemphereni amalawi amayi Joyce Banda kunena kuti amalawi akuzunzika aloleni azikhala mu dziko la Malawi okhawo amene samasatira malamulo a dziko lino muzithana nawo koma iwo amene akufuna kugwira ntchito asatire malamulo anu aloleni athandizeni apaseni maasilamu ngati ndikotheka apaseni ma working permit olo working permit iyo atati azachacha amalawi kaya azachacha 3,000 randi kaya azachacha 5,000 randi kaya azachacha 7,000 kaya azachacha 10,000 koma akupempha kunena kuti amayi ngati ndikotheka mpempheni muuzeni Ramaphosa kunena kuti anthu anga ku Malawi apaseni ma working permit olo mwachache ndalama zonena kuti azipereka koma akhale ndi working permit chifukwa ku Malawi kulibe chabwino anthuwa asiyeni Malawi akakhala bwino muzimona mmodzi yekha akunyamuka kumapita utengawu amayi Joyce Banda muutenge pamene mukuchoka ku South Africa kumapitanso ku maiko ina koma amayi network idi ndi yabwino amayi to akuyendera maiko 72 osati watuma ndichakwera ndisaone news ikulemba kunena kuti amayi Joyce Banda atumidwa ndi boma awa angonyamuka okha chifukwa cha mavuto amene akuwaona mdziko la Malawi chifukwa cha mavuto amene akuona kudera kwawo kwa anthu akuzomba. Well done amayi apa ndetamba kuyendera limodzi olo ine ndikutha kumva mkati mwa mtimamu kuti tseke amayi aja amene dzana ndi mazuzula lero apezeka tayamba kuyenda laini imodzi amayi ndilibenso chonena timafuna sokolero kumva pamene ndikumaliza program yanga pa Mphoto FM Comrade Ntanywa ndofuna ndimalize ndiwe
nkhani imene ikuchitika kum'mawa kuno a president a dziko la Malawi akunyamuka achakweratu amenewo akunyamuka kupita ku parliament akuti akufuna kukayankha maboza amene anayika mu SONA aja. Choncho akachoka kumeneko ndi kukayankhula za maboza a SONA, akangochoka kumeneko nyimbo ya Mr. Malawi. Kazi mwina ndi mwani sokolele tiko akura utumikie fuko la tuli mwina umpawi kuchepa mafuta nawo konda kupa. Ndiye ndikuti Amalawi chigawo chino chakum'mawa a president Lazarus Chakwera akupita kuja ku parliament kumene akufuna kukayankha SONA ya boza ija. Akachoka kumeneko akhala kupita kumsika uja wa tsoka akuti aenda pansi kupita kumsika wa tsoka ndicho linga chonena kuti akapusise mavenda akanamize mavenda. Ndofuna ndikuuzeni mavenda nonse pasapezeke chairman wolandira ndalama kwa Chakwera. Imeneyo ndiye sitheka chifukwa ndiziwa ndipo ndikuululani. Palibe amene ataitanidwa ku State House inosaziwa. Chifukwa zimene apangana kumeneko apangana zonena kuti atenge ndrama apase machairman akunsika. Nde mavenda nonse osalola mademonstration akupitirira. Mademonstration akupitirira. Nde chigawo chakum'mawa kuno akupita kunsika wa tsoka kuti akapusise mavenda kumenekoko. Ndipo ndifuna ndikupempheni chigawo chakum'mawa kuno kunena kuti pa 28 February tili ndi ma demonstration kumangochi. Pa 28 February ifeyo mavenda tikhala ndi ma demonstration whether someone like it or not. Palibe shop yosegula, msika sukusegulidwa. Chimene tikufuna katundu, mitengo ya katundu ya zinthu pano pasiti kuenderaso yakaunjika ija taiona kuti atiwonerera. Amalawi akusowa mafuta abwino akasamba akamvala kaunjika uja azioneka bwino. Kodi angovala kaunjika yeka m'mimba mulibe chokudya zioneka? Game taionera patali. Nde ifa kumangochi ma demonstration pothandizana ndi akulilongo aja tikufuna katundu wa mitengo ya zinthu atsike. Osati katundu wa chinthu chimodzi. Ndithokoze mavenda akulilongwe. Mwamenya nkhondo ya umphawi. Munthu sangaende maliseche tiyamikire. Koma pano tikufuna katundu wa chimanga atsike, katundu wa mafuta ophikira atsike. Nafeso timafuna kumadya mafuta. Nafeso timafuna kumadya mafuta mafuta. Sitimakondwa kumapita pamene paphedwa ng'ombe nkumatenga mafuta a ng'ombe kuti tikakawirisa mundiwo zathu mumukhala mafuta. Nafeso tikufuna mafuta aja akulembedwa sunfoil, akulembedwa kamu kuti chani. Nafeso tikuwafuna amene aja. Nde ma demonstration aku mangochi pa 28 ndonena kuti katundu wa china chilichonse otsike. Sitikusankhaso Blantyre mukonzeke. Ndi manena ngati zocheza kuti Comrade Ntanyiwa akhala kupangisa ma demonstration nde kumangochi ma chairman tiimbirane foni tiuzane chochita. Ma demonstration ayamba sakuimaso iyayi. Ali waponda pati comrade, waponda pati. Mulungu tu amapereka. Mulungu kampempha amapereka. Ndeni kuti mangochi amene mukuyang'anira ma demonstration akumangochi tiimbirane foni tiuzane zochita. Ino aku Blantyre lumikizanani kumeneko mutiuze tikufunanso tibwere kumeneko ku Blantyre ma demonstration kumzuzu Lighton mangochi. Ndikukupasani ntchito imeneyi. Anthu mmaona ngati zamasewera.
ali mavenda akupangidwa sponsor ndiye chipani, palibe wa chipani wapasa ndrama. Ken Sonda palibe wa chipani wapasa ndrama. Ndinakuuzani kuti ma demonstration Comrade Ntanyiwa akala kupangisa maona ngati zaboza kumzuzu Lighton Mangochi pangali organize anthu mutiuze mukazikise siku tikuthandizeni ma demonstration pansewu. Ndili Malawi muno mpaka ndionesese zonena kuti Chakwera wachoka pa mpando. Mtima wanga uzapha amalawi asavutike ngati akutilamulira si munthu. This is Comrade Ntanyiwa pali Mpopo FM ndikateronso chigawo cha kumamawa ndapita.